Aprovecho este video para mostrar que siempre preguntan la conexión del interruptor de un termotanque eléctrico. Aquí tenemos, en realidad este está al revés. El cable marrón oscuro siempre es fase y es el que debería estar aquí. No sé por qué el fabricante lo puso al revés. Si ustedes se fijan, esto está marcado con una L, o sea, línea, y está el cable marrón, y este tiene una N, neutro, y está el cable celeste. Generalmente es el cable marrón el que debe entrar y salir del interruptor. Esto tiene una división en el medio, ¿lo ven? Así. Entonces de un lado debería estar línea, interrumpido aquí, y el otro es del termostato, ¿ven? Va al pin del termostato. Siempre está aislado de un lado. Es para que prenda el indicador del interruptor nada más. Después tenemos el tierra. Va ahí, en este caso está agarrado el chasis también del termo. Así que recuerden esto, este marrón debería ser el que entra y sale aquí. Ya que como hay que respetarla en estos termostatos, si se fijan, ese tiene neutro ahí en el borne, y aquí tiene la L de línea ahí escondida. Como hay que respetar la polaridad, digamos, aquí siempre en una instalación de 220 el único cable que trae corriente es línea y retorna por este. Por eso hay que interrumpir este, y una vez que apagamos el interruptor ya no hay nada para allá. Bueno, otra cosa que preguntaron, cómo sacamos esta resistencia. Yo tengo hecho un aparatito, es este. Son unas plancholitas soldadas, y lo que hacen, calza justo en la resistencia, y a su vez está agarrado con un tubo de 13. Acá pueden poner cualquier tubo si tienen un mango de esto. Esto es un crique, ¿ven? Se destraba para un lado y con esto enrosco o desenrosco. Esto va aquí, pero a veces ni con esto se pueden sacar porque están tan agarradas, y lo único que hay que hacer es retirarle el termostato, cortafierro y masa, hacer una mueca y darle en sentido anterior, ¿no? Hasta que afloje. Si no, lo pueden sacar con una llave común, o no tienen alguna pieza para sacarlo, masa y cortafierro. Total, si están seguros que la resistencia está rota, ya no va a servir. Mientras esto se va a quedar marcado, pero va a salir. Lo importante es mantener sana la rosca interna del termo. ¿Sí? Yo ya tengo 2 o 3 videos ahí que muestro cómo probar la resistencia. Básicamente esta, si no tienen tester, la sumergen en agua hasta por aquí y le dan 220 directamente, y se van a dar cuenta si funciona. Y el termostato también os muestro cómo